Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law, ya ten kaw na, 2024 ning, May shata 31 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Manmaw Manje ginra kata de Myen hpyen gumshem dap ni shani shagu ngu na hpyen nbungli hte bawm jahkrat gasat nga ai lam na chye lu ai. May shata 30 ya shana hta mung wai htoi hpyen nbungli hte kalang jahkrat yang bawm 10 lang grup yin hte wa jahkrat gasat ai lam nga ai rai nna, lani mi hta 50 lang grup yin wa jahkrat nhtawm, nbungli hpe madung lang nna gap gasat nga ai re. May shata 31 ya shani hta mung, gasat gala majan byin ai makau grup yin de, nbungli bawm mali lang wa dabat bawm jahkrat gasat ai lam nga ai rai nna, Manmaw Manyawt lam maga de mung, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Manmaw Manje hte Nmawk ginra kata hta, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni May shata 7 ya shani kaw nna, htim gasat nga ai rai nna, Manje ginra kata na Hkamaya 319, Hkalaya 601 hte, Nmawk ginra kata na 437 Myen hpyen gumshem dap shara ni hpe htim gasat nga ding yang re. Waimaw ginra kata hta gasat gala majan gan hkring ai lam nga ai rai tim, lahkawng maga hpyen shamu shamawt ai lam ni nga ai hte, Mapakha hte Waimaw Hkalaya 58 Myen hpyen gumshem dap kawn mung, laknak kaba ni shani shagu ngu na daram gap shale ai lam nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw ndai laman, Mung Myit mare masha ni nga ai mare kata de sanat laknak kaji kaba hkrum mara gap shadam bang ai lam ni galaw nga ai majaw, mare kata nga ai mung shawa ni majan bai byin wa na hpe hkrit tsang nga ai lam, ginra masha ni shiga jaw la ai kaw na chye lu ai. Mung Myit mare kata majan zim taw ai shata masum daram du wa sai majaw, mare masha nkau mare de bai wa nga sai rai tim, nkau gaw nam maling kata hte kaga ni nawn ai mare kahtawng hkan, jinghku jingyu ni hkan, shingbyi nga ai lam ni galaw nga ai re. Ya de Mung Myit mare kata gasat gala majan byin ai lam n nga ai sha, Myen hpyen gumshem dap kawn mare kata kaw sanat laknak kaji kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni bai galaw taw ai majaw, mare kaw bai wa nga sai mung shawa ni majan bai byin wa na hpe hkrit tsang nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen koi yen mat ai Mung Myit mare masha ni hpe mare de bai wa nga na matu ndau laika ni shapraw nhtawm, n wa ai mare masha ni a dum nta ni hpe ahkyak la na nga nna jahkrit shama, shagyip shagyeng ai lam ni mung galaw nga ai majaw, mare masha nkau hkrit tsang ai hte mare de bai wa nga nna, dinghku kata ra ai magam bungli ni hpe galaw taw ai rai tim, aten hpring hkrit maja lasha nga ra ai lam ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Mung Myit mare kaw 2024 ning shaning nnan daw kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, mung shawa dum nta law law hten za mat ai sha n-ga, asak si sum mat ai mare masha ni mung law law nga sai majaw, ya kalang bai majan bai byin wa yang, dum nta grau hten za ma na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.